Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Sanglang Kehat picnic spot along Chokihola APHLC Youth Wings atum pen kedamtang Thangthang niphai 26 arni jakong kachepherang amei kangni pon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor nangkatebok bom pen ajoksi kedo-an rat chari asong atum ta amethang methang asong kepangtangji aphan sai keklem bom ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai 26 arni Chun Teron arong kedo Sanglang Kehat picnic spot along Chokihola APHLC Youth Wings atum jakong kachepherang amei kapadopon. Labangso amei along Davidson Bey pen mei chepahemphu ponsi Regon Phangcho pen mei kepha alamthe klardak pen than pajirmi pon. Lapen kachetongdun alohi atum aphan Darwin Teron pen ajoksi kepachini asai dengponlo. Bangso amei along jasemet kachingvai pon ke non nangkereji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along koposon pensi APHLC asong pen tame Nilip ahavar apharman MAC kilik along kachepahaidun thekjima pu alam heihui chingki chingvai padopon. Itum atok ano inglong do lapen thoi do sitame la kadokave atum tame non 4G akai lo pusi kadokave atum tame non social media along tame theklong lapen itum a Karbi Anglong non kopisi klem bom ma lapen ko-ansi vir ma chingthur ma kadokave rat atum ke hakhi cho, mane chinilaplo pen pusi monit atum kamatha atarlok kepleng sade pen pusi monit atum ingvai pame. Bangso amei along alohi aman pen Samson Bey, Bokajan LA chunbang, Rojina Rongpipi, Nilip Women Wings amaiphi lapen Nilip arlo kedo-an polling station amaiphu lapen chunbang atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. APHLC Youth Wings ahin pen mei kedopon mate cheroktok amei kedopon ke lahenlo. Non kevangji MAC kilikji ahut netum puthot angdeng kechepethe ponji aphansi netum puthot pini chingvai chingsailo. Klong pen ladak isi mesen atomon asonsi neli thekponlong. Lasi Nilip arat sitame ko-an arji, ne arji keding pen MAC mate ladak EM keman me kavedet asonsi thekponlong. Lasi non kevangji MAC ke ning theklong pen ladak ta tomon mesen japonji pusi neli ning chethepon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.